Дзӕуджыхъӕуы йӕ куыст кӕны стӕджы магъзы донордзинады радон акци. Донор суӕвын ӕмӕ стӕджы магъзы фӕлварӕн раттын алкӕй бон дӕр у. Уый тыххӕй Дзӕуджыхъӕуы сӕрмагонд тугдӕттӕн станцӕйы 9 сахатӕй 13 сахаты онг баххӕст кӕнын хъӕуы сӕрмагонд гӕххӕтт ӕмӕ туг раттын. Хӕрзаудӕн фонд «Быть добру» ахӕм акцитӕ расиды ныр 5 азы дӕргъы. Мадзал ахӕсдзӕн дыууын ӕртыккӕгӕм апрельмӕ. Астӕуыстӕджы магъзы донорты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ уӕззау рынчынты сӕ низӕй фервӕзын кӕныны тыххӕй абон тугдӕттӕн станцӕмӕ ӕрбацыд фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Тугдӕттыны акци ацыди проект «Донор Кавказа»-йы фӕлгӕты. Нез ке е, уой зонун, ма мӕ бон адӕймаги фӕййервӕзун ке ӕй ачи акцити фӕрци, уой дӕр базудтон, ма мӕ бон несӕй несун. Ма равардтон, фал некӕмӕн ма испастан, нӕ генотип алкӕмӕн дӕр хъӕбӕр уникальный ӕй. Ма куд фулдӕр адӕм уа регистри, уойбӕрцӕ уомӕй фулдӕр ӕй шанстӕ адӕймагӕн иссерун. Ахӕм акцитӕ хӕрзаудӕн фонд «Быть добру» ныр аразы 5 азӕй фылдӕр. Ахӕсдзӕн дыууын ӕртыккӕгӕм апрелмӕ. Бацархайӕн дзы ис 18 азӕй 45 азмӕ кӕуыл цӕуы, ӕмӕ лейкозӕй рынчын сабитӕн цард балӕвар кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Потенциалон донорты регистры цас фылдӕр адӕм уа, уыйас ӕнцондӕрӕй ссарӕн уыдзӕн донорӕн, рынчынӕн йӕ доноры. Ӕмӕ уый тыххӕй мах архайӕм ууыл, цӕмӕй мах куыд Цӕгат Кавказы кӕрӕдзимӕ хӕстӕгдӕр стӕм ӕмӕ ӕнцондӕр ссарӕн уыдзӕн, махмӕ хӕстӕг цы генотип у, уымӕ. Ацы акци Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты фӕсивӕд доноры боны агъоммӕ хуымӕтӕджы нӕ сарӕзтой. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ алы адӕймаг дӕр хъуамӕ ӕмбара, туг ратгӕйӕ йӕ бон кӕй у иннӕ адӕймаджы фервӕзын кӕнын, уый. Я сама еще являюсь студентом. Мӕхӕдӕг медицинон кусӕг дӕн ӕмӕ йӕ зонын, куыд ахсджиаг у адӕмӕн ацы хъуыддаг, уый. Тугдӕттынӕн та стыр ахадындзинад ис рынчыны цард бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Акци у федералон. Тугдӕттгӕйӕ ӕнӕмӕнг бӕлвырдгӕнгӕ у, цӕмӕй адӕймагмӕ коронавирусы инфекци ма уа, уыимӕ ма ӕхснырсӕджы симптомтӕ дӕр. В рамках этой акции вот мы с ребятами приходим, сдаем кровь, привлекаем к донорству крови наших жителей, информационно организовываем на точках в службе крови разные викторины, игры. Ну, делаем, в общем, все для того, чтобы наши жители приобщались к донорству крови. Хӕрзаудӕн акцийы архайджытӕн радтой адджинӕгтӕ, схорзӕхджын сӕ кодтой доноры номӕй. Уыимӕ ма ӕхцондзинад, кӕйдӕр ӕнӕниздзинадмӕ се вӕрӕн кӕй бахастой, уымӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.